Te khut beng ni. Na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih, na khempeuh kici, na khempeuh hoih, na khempeuh kici, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kici, na khempeuh hoih, na khempeuh kici, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Ka nuntakna, ka nungngaihna, hih ciang hong Topa na hi. Ka nuntakna, Topa nei pan, ka mailam ding ka kin zo hi. Na khempeuh hoih, na khempeuh kici, na khempeuh hoih, na khempeuh kici, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kici, na khempeuh hoih, na khempeuh kici, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Lungdam maitai na nong pia hi. Leitung zawhna kei sung nong guan. Nong piaksa thupha khempeuh sang, nong piak lai ding thupha tam zaw. Na khempeuh hoih, na khempeuh kici, na khempeuh hoih, na khempeuh kici, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kici, na khempeuh hoih, na khempeuh kici, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kici, na khempeuh hoih, na khempeuh kici, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Amen. Khua hun kikhelin, khua hun kikhelin, huih nunzia kidang zong, nong itna kipin kikhel ngei kei. Mualte kilingin, van le lei mangthang zong, na kammal mangthang ngei lo ding, mangthang ngei lo ding. Ei, a hong pang na liam kip lo ding, khuamial thupi na khang la kei ni. bangmah kei ding. Ei lam hong khawng pa muanhuai hi. Guang lel ngei lo. Amen. Ei lam hong pang ka liam kip lo hi. Ei lam hong pang ka liam kip lo hi. Guang lel thupi na bangmah kei ding. Ei lam hong pang pa muanhuai hi. Guang lel ngei lo hi. Ei lam hong pang pa. Ei lam hong pang ka liam kip lo hi. lungdam uh hi. Aw Topa, na sisan hangin ka lungdam uh hi Topa. Aw ko tang nong sih manin ka lungdam uh hi Topa. Ko tang nong hing kik manin ka lungdam uh hi Topa. Aw halleluiah, i Topa tungah i lungdamnate gen to ni. Aw a sisan hangin i lungdamnate gen to ni. Aw halleluiah, lungdam ung ei Topa, lungdam ung ei Topa. Aw halleluiah, la le le le. Oh halleluiah, thank you Lord, thank you Lord. Oh halleluiah, sisan hangin ka lungdam uh hi Topa. Oh halleluiah, ko bangmah hi lo Topa. Oh nangma hoihna hangah Topa, nangma nong itna hang nong sih ma hangin ka lungdam uh hi Topa. Oh halleluiah, nong itna lian lua lo hi, nangmah nong itna hi Topa. Aw ko hih theihna hi lo hi, nangmah nong itna hi Topa. Lungdam ei Topa, lungdam ei Topa. Oh, halleluiah, lungdam ei, lungdam ei. Halleluiah, Topa, nangman Topa, na nipi ni Topa. Aw ko teng hih dan nong omsak thei lo ka lungdam hi. Halleluiah, mite tampi tak Topa, aw a ut lohna om hi Topa, ahi hang nangmah in Topa, aw hih takah na biakinn sungah ko teng cidam lungdam a Topa nong tungsak na hih man ka lungdam uh hi. Aw halleluiah, Topa Pasian aw, ko tawh a om thei lote zong Topa ka phawk uh hi Topa. Aw nangmah in Topa ka om omnate kua thupha piaksak lai ta in. Aw halleluiah, Topa nangmah na hoih hi Topa, nangmah na lian hi Topa, nangmah in Topa. Aw halleluiah, tua ka lasak laitak uh Topa nangmah nong ompih man ka lungdam uh hi Topa. Ka hun neih lai dingte zong Topa nangmah nong ompih lai ta in. Aw ka chairman-te thupha piaksak lai ta in. Ka pastor-te thupha piaksak lai ta in. Aw halleluiah, ka makaite thupha piaksak lai ta in la Topa. Mipi a neu pen pah lian pen thupha piaksak lai ta in. Aw halleluiah, Topa nangman Topa hun a lai pan a lai zang tawpna lo Topa na khut sungah kong ap in Topa. Jesu min suang thu ngen Topa Pasian aw. Amen. Hun hoih hun nuam hong pia Topa min phat masa hang. Pasian in kha hi mate, amah a biate in ah kha tawh bia ding. Kha tawh ahih nak leh na khempeuh piang thei mate. Hi in ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Topa, kei bang dan in ah hih peuhmah kiging thei ding ci-a ka lungkham mahmah laitakin ah kha tawh hi leh na khempeuh piang thei cih mate, a thakin ah Topa in ah hong phawksak ahih manin ah Topa min phat masa ing. Luka lian 12na, a neu 35 pan 40 hong sim ning. Tua ciangin Jesu in, na kawnggak uh gakin, na mei uh vakin a kigingsa in om unla, a topa uh mopawi simna panin hong tungin kongkhak a kiuh ciangin thakhatin kong a hon pah theih nadingun a topa ciah ding a ngak nasemte bangin na om un. A topa hong ciah ciangin a kigingsa in amah ngakin a om uh a muh a nasemte pen mi hampha mahmah ahi uh hi. Note kiangah kong genin ah, a topa zong hong kithawi in a nasemte an vak dingin tusuk dinga, amah mah in a nasemte an thukin na a sem ding hi. Zankim laitak ahi a, zingsang khuavak kuan lam ahi zongin, a hong ciah hun peuhpeuh ciangin amah ngakin a om a muh a nasemte pen mi hampha mahmah ahi uh hi. Ahi zongin na phawk ding uh thu khat om hi. Mi khat in gutapa hong pai ding hun theikhol le a inn luhsak lo ding hi. Tua mah bangin Mihing Tapa zong na upmawh loh uh hun laitakin hong pai ding ahih manin note zong a kigingsa in om tawntung un, a ci hi. Topa in ah kammalte tan ciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Amen. Topa kha tawh hi peuh leh ei pen a kiging tawntung mate. Den a lai sakna sungah bang hiam cih leh, ken kai cisak ciang, ka lungngaih ciang bang hiam cih leh, ka husan sim na hehpihna phawk ing ci mate. Ahi husan sim a kiphawk lo lua kisa bang dia sia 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 ni na. Tua khong phuak maw ka le hi zo taktak ding a maw le ci kai ve. Ahi hang zingsang khat tua thu lungngai kik a ka om ciang a, i khialh le zong Kha Siangtho le siate na hong correction in cin maw, kei i sanna, kei telna khat a bang hiam cih leh, i kha in pen, i pumpi in bel i husan laitak, i husan sim Pasian hehpihna a phawk loh hang mate, i kha in, i sunga Pasian hong guat kha in pen na phawk den. Hih na husan tu laitak, na heh laitak, tu laitak na gitloh laitak zong Pasian hong hehpihna hi. Tu laitak amah na phawk loh laitak zong Pasian hehpihna hi cih na phawk den hi cih khat mate. I kha in pen na phawk den hi. Tua hanga Sia Sia Sian in a kha tawh a phuah hi in a, a saten zong i kha tawh i sak ding mate. I theihna ciang bek tawh hi lo, i kha mahmah tawh i sak dinga Pasian hong deihsak la khat hi cih a thakin ken ka telna khat om mate. Tua hi in a Topa in i pulaknate i tan ciat a ding thupha hong piaksak hen. Tun maban khempeuh paisuk ni in a, video clip etna, birthday thungetsakna, thuzaksakna panin a hong ding kik ning mate, lungdam ei. A kihel ding khempeuh khutbetna tawh muak ni leh. Fall is on sale. Halleluiah. Tu kha September kha suakte pahtawina, birthday lungdam kohna, thungetsakna nei thei dingin a Topan thupha hong pia ahih manin a nakpi takin a lungdam hi hang. Tua hi in a birthday neite tawh ahi zongin, Sunday school thungetsakna ahi zongin, baby shower te tawh ahi zongin a kigawm in a Lai Siangtho i hun a tom thei dingin a hong simkhawm pah ding hi. En un, tate pen Topa tung pan letsong hi a, tapate pen ama hong piak thupha ahi hi. Mi khat in a khangno lai-in a neih tate pen galhangpa khut sunga om a thaltangte tawh kibang ahi. A thal lawng dimin tua bang thaltang a neipa mi lungdam ahi hi. Amah guallel ngei lo ding a, zahguai ngei lo ding hi. Topa kammal i simkhiat i tan ciat ding a thakin a Topan thupha hong piaksak ta hen. Birthday neite hong pai pah vo leh masa in a, hih lai-ah a mai-ah hong pai, hong leng leklek vo leh guai. Hong kikhawm thei teng maw? Kikhawm thei teng. 20. Bangzah le 20 le bang a. Tua zah lakah tu-in ah hih zah hong kikhawm thei maw, lungdam ei. Thungetna nei ni. Hong it Topa Pasian, nong itna le nong hehpihna hangin pianna nu le pa hong guanin, tua tungtawnin thupha sangin ah nute sung panin ah a suakkhia September kha sunga suak a om thei, a om thei lo teng a ding gawmkhawm in ah thunget theihna, lungdam koh theihna, hun nuam hun pha hong pia Topa tungah lungdam ung. A gol pen panin a neu pen dong Pa Pasian, hong pai thei, hong pai thei lote tungah Jesu Khrist kiang pana hong pai cidam udamna, Jesu Khrist kiang pana hong pai pilna, Jesu Khrist kiang pana hong pai gualzawhna, Jesu Khrist kiang pana hong pai cidam udamna, lungnop suahtakna, dam lote in damna, thanem mite in thakhauhna ngahin, September kha suak Topa pawlpi mite khempeuh hih lai mun panin Nazareth Jesu min tawh a thakin ah thupha ka pia uh hi. A cial uh dam henla, nasepna ah ahi zongin a ngeksen panin ah nute anglum a kitawi laite ahi zongin, hong pai thei, hong pai thei lote ahi zongin, a masuan uh pilna siamna zongte in pilna siamna ngahin, Pa Pasian aw, tua bek tham loin Topa nasepna silbawlna a nei leh khualzin gamvahna ahi zongin, maban nei-a sepna bawlna tuamtuam, vai tuamtuam a nei, hong pai thei lote a kipanin ah a vek khempeuh a dingin ah thu kong ngen khawm uh hi. A beisa hun tengah gualzawhna pen nangmah kiang pan hong pai ahih mah bangin, Topa Pasian aw, 2025 gualzawhna zong nangmah kiang pan hong pai gualzawhna hi henla, hong kikhawm le hong kikhawm thei lo le manlahna tuamtuam a nei mite le dam lo hat lo om le tuate thakhauhna thahatna hong piaksak a, maikum ciangin ah Topa tu kha mah bangin ah lungdamna kokhawm thei dingin, sepna bawlna, heina tatna, kalsuanna bangkim ah Jesu Khrist na min hangin ah cidam udamna le gualzawhna om ta hen. Pa Pasian, tapate, tate pen Topa kiang pana hong pai thupha hi. Tua bek tham loin galhangpa in ah a thal lawng sungah thal neihte, ama dingin ah kidalna hi, gal tampi zawhna hi cih mah bangin, nong piak naupangte, nong piak birthday neite, a nu le a pa dingin ahi zongin, Topa Pasian a dingin galhang galmuanhuaite suah nadingin sathau nilhin thupha nong piaksak ding lunggulhin, September kha suak mimal kim tungah nangmah kiang pana hong pai cidam udamna thupha om ta hen cih lunggulhin, Nazareth khuami Jesu min tawh thupha pia-in amaute a ding thu kong ngetsak uh hi, kong biak uh Pa Pasian. Amen. Lungdam ei le, Topa in thakin a thupha hong pia ta hen uh. A ban comin ah Sunday school te hong pai pah uh leh. Sunday school te maw? Sunday school te dingin ah, sia siamahte dingin ah thungetna nei ni. Topa aw, ka lung uh dam hi. Nangma mi dingin naupang hizah nong piak manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. A pantah ding inn panin nu le pa le biakna panin a pantah ding sia siamahte zangin, sang panin ah Topa sia a makaite zangin, tate nangma mite hong hilhsak inla, khat zong lampial het loin na maipha mu-in, nangma mizat nangma mi taktak ahi naupangte a suah theih nadingin Topa nangmah in ah thupha hong piaksak in, a laisimnate uh kum khat tawntung gualzawhna om henla, Pa Pasian a sangpen gualzawhnate le ngimna tupna vision lianpipite nei in ah, Pa Pasian nu thu mang pa thu mang a na lawh pekin, a khangual nuai om lo a, Pasian a minthangsak le Topa USA leitangah Zomite a tawisang le pawlpi a dingin a muantak a muanhuai ni khat ni ciangin ah Topa kote i Topa Pasian hong pantah ding le tha hong guan ding le tha hong pia ding Topa Pasian naupangte, Sunday school naupangte thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian Topa inn panin ah nute hilhna le pate hilhna bek tawh kicing lo dinga, na kiangah apin tate dingin thu ngen ding le nangma kiangah hong puak zo tawntungte ahi theih nading uh ahi zongin, Topa Nipi ni ciangin ah Sunday school sia siamahte thupha hong piaksak a, amaute tungtawnin Topa a ngah uh thuphate in a teek dongin a pial nawn loin lamman a totna a pian nadingin Topa in thupha nong piaksak ding Topa na kiangah thu kong ngen uh hi. Hih ciang dong hong tonpih Topa tungah lungdamna kong ko uh hi. Pa Pasian, tu-in zong Topa Sunday school khanah lut ding uh hi. A lut phet uh a kipanin pheng phet loin sianu siapate thu mangin, tuni-in a man bang deih a, kei a dingin bang gen hiam cih thumanna tawh a khan sung hong lutsak inla, kam khat kam nih siate gen, Topa Pasian tuate a khan uh a cing khangcinna le la teek dongah lampial lo a thuman thutak tawh nungta a, Topa mizatte a suah theih nadingun a neu lai-in ah Topa nangman hong zatsak in ah thupha nong piaksak ding. Sunday school panin ahi zongin, inn panin nu le pate khut sung panin ahi zongin, sang panin ahi zongin, Pa Pasian aw, amaute zanga thumanna nong piaksak ding le Pa Pasian, Sunday school naupangte hong hilhsak ka sia siamahte uh zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Amaute in ahi bangin ah naupangte pattahna hangin nasem mi thaman ngah ding a kilawm Pa Pasian, leitung thupha kha thupha tawh na phungvuh inla, amaute zong cidamna pia in, amaute in ah thuthuk tampite thei a, thuthuk tampite Sunday school naupangte a pantah thei dingin, nipi kal khat sung tawntung a masuan mabante uah gualzawhna tawh nong tonpih ding lunggulhin Sunday school naupangte le sia siamahte a dingin Nazareth khua mei Jesu min tawh lungdam thu ko kawmin thu kong ngen uh hi. Hong sangin kong biak uh Pa Pasian. Amen. Lungdam ei Topan. Thuzaksakna themkhat hong nei ning ei. Tuni ciang dong hong tonpih mate, i Topa pen launa tawh a thu hong mangsak hi lo in ah, itna tawh a thu hong mangsak in, itna tawh a kalsuan dingin ah, ei pawlpi mi khempeuh, thu um mi khempeuh thupha hong piak manin ah, a masa in ah itna, maisakna, hehpihna, deihsakna, khualna tawh hong makaih den i Topa min phat masa hang. Topa in ah minthanna khempeuh, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. A masa in ah September kha 13 ni hong tung ding Sani ni, nitak lam nai 4 in ah EC meeting nei dingin ah i gelna a thakin ah i kisasak nuam pha hi. Hi in ah tua tengah nek le dawn ding chairman pu in ah Upa Khupi in ah hong vaihawmsak ding hi cih zong a thakin ah lungdam thu ko kawm in ah pulak nuam hang. Tua ciangin ah, a beisa ni 4 ni in ah upa teng in ah, May, June, July, sum lutte mate, sum zatnate limtakin ka na en thei uh a, hi in ah a kician zaw le a kicing zaw in ah kei hong kiging kha lo ka hih manin, mai Nipi ni Topan hun lem hong piak leh tua tengah sum kempi pa in ah, kicing zaw in ah hong pulak ding hi maw. Hi in ah EC ah zong pulak nuam masa, tua ciangin ah mipi mai ah zong a kicing takin ah pulak nuam ih manin ah, tua a hun tukal pulak nai loin maikalte pulak dingin ah a na khinto hi ung. Tua tengah hong pai upa teng lungdam mahmah, hong pai thei lo upa teng zong nakpi takin ah hong phawk hi ung. Tua ciangin ah sumsei ensitna ah limtaka a pilna siamna cihtakna tawh hong makaih mate hiah Upa Lianpu mahmah zong lungdam hi ung. A hang pen amah kician in ah phone nih tawh hong gawmsak ngiatngiat in ah kei le Pa Mung Go Mung. Tua ciangah ka gawmsa khempeuh a kituak sitset pen hong doksak ngiatngiat in bem ahi dong hih ngiatngiat e. Hi in ah citak mahmah in ah Topa cihtakna zong a mite tungah mukha ahih manin ah Topa min phat hang. Hi in ah mailam ah zong i pawlpi sumsei ensit ciangah hih dan ding tawmtawm kei bang a mu thei pan mate. Hi in ah Topa in ah a tapa le sumsei ensit, sei ensit dingte khempeuh a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Hi in ah tua tawh kizawi tawnin ah i upna kamciamte zong tukum sunga piak khit ding hi cih tua zong a thakin a kiphawksak nuam hang ei maw. Hi in ah a pia khempeuh, hi in ah ka phawk khempeuh kong gualhsuk hi in ah hih tengah pha lo, kong atkhak lo om le zong suakta takin ah kei kiang hong gen unla, ko Pa Mung tawh limtak na na khum pha ding hi ung cih tua itna tawh hong thum nuam kik ung ei. Tua ciang inn nuai-a i biakinn hong sapte in ah khasima biakinn bai-a tuibil meibil ding a beisa kumte a kipanin ah lungdam kohna hong piak uh banah tuni zong lopa khempeuh hih siapate omna le hih lam khempeuh hong metsak uh cih za ahih manin ah inn nuai-ah i sanggam matute khempeuh tungah zong nakpi takin lungdam hang. Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Tua ciang inn tungkhuh, i biakinn tungkhuh, kuata tungkhuh bel a thak nung kuma i laih khit hi in ah biakinn tungkhuh pen a beisa in ah roofer-te company khat tawh kizomin lem thei lo mate. Lem thei loin tun a thak khat tawh i hanciam laitak ahih manin ah thungetna ah phawk tek ni cih mate. Tua khat gen nuam hang. Nih vei hong pai in ah tihciah mahmah in ah zan ni bang zong nai 3 le 4 kikal hong tung ding ci, kei 3 khawng a nasepna pana inn tungtung guah la zu ziahziah lai hi thei vet lo. Siapa phone set amah thungetna pana na silent suak hiam kingah lo. Chairman pu set kingah lo in ah hua pan hong set lian e, kei tungta in hong ci. Tua ciang siapa kong na kiu in ci, kuaman hong hong lopi ci, inn mailam pan na kiu lecin ci. Tua ciangah siapa in hong sam lian, hong sap lian leh sai na thu o ka cih leh bangmah thei lo, sai thu ding maw hong cih lian leh Pa Khup piang lut lian in ah Pa Khuppi tawh huapa kihosak in ah ka siapa in zong za, huapa in zong za, ken zong za mate. In a thu a la khempeuh chairman pu tawh kidong cian sitset in tua pana lungkimhuai taka mate. Siapa in sai na thu thei ci ni, i claim nading maw. Hi in ah hih khempeuh ka ngaihsut ciang zong zan ni siapa i zongin, upapipa i zongin ah i pawlpi mahmah i zongin Pasian hong ompihna mate kilangsa ing. Kei tai leng zong bel hong ngak leu zong ngak thei mate. Ahi zongah vai tampi tak a haksa ding pen hong lem ziau, ka liu a, aw khat a, thu khat a kiza thei ziau cih pen Pasian ompihna kilatna khat hi ci-in ah Pasian min phat hang. Hi in ah tua maban khempeuh zong thungetna phawk ni. Tua ciangin ah lungdam koh nading ah Sani nisim thu hong ngetsak mate. Eiteng na i sep laitak, i ne om laitakin ah a paikhia man siate a kipanin ah hih tengah thu hong ngetsak ngiat mimal khempeuh tungah pawlpi min tawh a thakin ah lungdam i ko hi. Tua ciangin ah praise and worship team te le media te khempeuh mate tungah zong lungdam i ko hi. Tua ciangin ah appointment hong paisak pawlpi mite en huh zo het lo. Himah taleng a kisap hun hunin ah appointment hong paisak Sia Piang le Sia Mung Lian le a paipih kha khempeuh tungah lungdam thu ko nuam hang. Topa in ah a tate thupha hong piaksak semsem ta hen. Tua ciang kum khat sung tawntung tissue paper te, lai zat tawm ding khempeuh hong piakhia Upa Mangpite tungah ahi zongin ah tuni banga nekkhawmte kicing taka i nek theih nadingin ah itna tawh hong piakhia den tukum tawntung piakhia Pa Tawh Ti Mungte innkuan. A diakin ah tuni pak hong suang Sia Ka Kamte innkuan mate. Tuate tungah Nakpi nakpi in ah lungdam. Topa in ah na kipiakkhiatna uh khempeuh hong mangngilhsak kei hen la, na lunggulhna uh sangin ah a kitangcing zaw in ah thupha tawh hong makaih ta hen, hong mapi ta hen, hong dawntuah ta hen cih hong pulak nuam ing. Hi in ah emergency fund-te zong i kim phialphial ta diam thei khang in ah kim nai kei deuh ni mate, mangngilh kei ni, a pia nai lote in ah pia in ah building fund-te zong pia tek ni. Tua ciangin ah upna kamciam a pia kha nai lo, tua i lak niang kikhawm lote zong siate upate in ah hong la kik ding ka cih uh, tua pen limtak a hong kician zo kei ung in maw. Hehpihna tawh ko innkuan in pia, upna kamciam gen nai kei ung a ci om leh siate tung ahi zongin upa khat peuhpeuh tung mate hong zasak leu cin cih tua khat zong gen nuam ing ei. Hi in ah Topa in ah i biakinn mabante ahi zongin ah, i upna kamciam kalsuan nadingte, i EC mabante, i masuan mabante khempeuh ah hong ompih in ah thupha hong pia ta hen. Amen. Topa in mimal kim thupha hong pia hen aw. Baby shower lamah pai ni mate. Baby shower te in ah mun hehpihna tawh hong la uh leh. Tuni mate Pasian in i pawlpi thupha hong pia, hong pungsak, hong khangsak in ah, Sia Kap Kam le Nu San Lek te tungtawn pan ah mate Pasian in ah tanu Cing It Lian muakna baby shower nei thei hi man in ah Pasian tungah lungdam ko masa hang. En tun Sia Kap Kam te nupa zong pai hen la, ka lawm teng zong a vekpi in hong pai pah hen la maw. Tua hi ciang chairman in ah nupi pan lungdampihna check hong piaksak dingin, tua hi ciang tuni a i piakkhiat teng mate Nu Nem Bawi le Nu Lun in hong piaksak dingin, tua hi ciang siapa thungetna tawh, thupha piakna tawh man hi sang. Topa in ah thupha hong pia in ah, Sia Kap Kam te nupa, San Lek tawh amau nupa tungtawn in ah nau maithak hong musak Topa tungah lungdam hang. Tuni Pasian thupha hangin ah nau maithak muakna a zang thei i man in ah ken lungdam kohna hong nei ning. Topa, na kammal om bangin pumkhat suahna kibawlin suan le khak nei dingin pungin khang dingin thupha kipia-in amau nupa tungtawnin tu-in ah a gil ah, San Lek gil ah gah baby shower, Topa, nau mai muakna, maithak muakna hunpha hong pia na hih manin na tungah nuamthu kong ko uh hi. Nau tungah cidamna om henla, nu tungah cidamna om henla, nau gil ah, nu gil ah gah nau, Topa, khutkim kekimin cidamna nu gil sungah hong piaksakin, Topa, a kepzia, Topa Pasian, a gil sungah a donzia dingte zong hong hilhin, a ni le a kha a cin masiah gil sungah pai-in, a ni le a kha a cin ciangin ah Topa, hong suakkhia-in, khutkim kekimin ah cidam takah hong suakkhia bek hi loin, nangma mi dingin a kizang Topa Pasian, nangmah in ah Cingit Lian ci-in ah a min ka lawh uh hong piangkhia in, Topa itna a min zui-in lianin, mite itna zong lianin, aman zong mite itna a lian itna neih nadingin a pantah ding a nu le pa mahmah zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Pa Pasian, cidam hudamna hong piaksak inla, a hun le a ni a cin ciangin nausuah gimna om het loin nuamtakin Cingit Lian a nu sung panin ah hong piankhiat theih nadingin a nu a nau thupha hong piaksak in. A pa i thungetsaknate zong Topa thupha hi henla, damna hatna in ah nei ta hen. Pa Pasian, tuni ka muh ngei loh uh, ka theih ngei loh uh, Pa Pasian gila gah, Topa Pasian sanlek gil sung panin ah hong piang ding Cingit Lian Jesu min tawh muakin hih lai mun panin thupha ka pia uh hi. Cidamin leitungah hong piangkhia in, Topa nangma mizat hong suaksak ta in. Topa Jesu Khrist min tawh nangma khut sungah apin thu kong ngen uh hi, Topa Pasian. Amen. Khai le guai, na da ngak lai na i vet in ah, Pa Thangpi hong ding dih vo, na nupa un ah. Lungdam mahmah hang. Hiah i mai-ah, inn mai i muh mate, kuentha khat lai peina hong pia in ah, tua pen tuni in ah ap pah leng, ap pah thungetna mah neihsak pah leng cih. Tua zong lunggulh ahih manin ah thu ngetsak ni mate, thu ngetna nei ni in ah, pawlpi a ding hong piak lian ni in ah, den ciang zong a tuam vilvel in ah, na no set phalai vo, vai ciah ding ciangin na nupa nung ding dih vo le, hehpihna tawh ken ko hia lai panin ah thu ngen ning maw. Thu ngen ni ei. Pa Pasian, tanglai in ah nangmah kong biak uh ciang dak kisatin, aw biakinn ah pai hun hi ta ei ci-in kikhawmin, tua tawh hun a kizang masa hi a, hong pai pai in ah tu hun ciangin ah lai lo tawh bangmah kisem thei lo ahih manin, Pa Thangpite innkuan tungtawnin ah kuentha khat a thak ka ngah uh a, nakpi takin a pawlpi a ding hong piakkhiatna hangin lungdam thu kong ko uh hi. Hong piakhia bangkua in na kammal om bangin ngahna sang piakkhiatna lungdamna om zaw a, Pa Pasian aw, a vo uh, a tuh uh khaicite 30, 60, 100 dongin leitung thupha, kha thupha, innkuan ah Topa a gui a gah hong atsak in, cidamna hong piaksak in, amau innkuan nuntak khuasaknate ah, tate masuan ah, amau nupa masuan ah, Topa in tuni tan ciang dong gualzawhna nong piak mah bangin, mailam ah dong gualzawhna hong piaksak inla, hih prentha a kizatna ah nangma minthan nading hi henla, nuamtakin a ka zat theihna uh nangma minthan nading hong suaksak ta in. A zang ding a zek ding pawlpite zong thupha hong piaksak ta in. Topa Jesu Khrih min tawh lungdamna ko-in hong piakhia bangkua thupha nong piaksak ding le a zang ding pawlpi a kibangin thupha nong piaksak ding, khut le khete thupha nong piaksak ding, a sette thupha nong piaksak ding, Topa Jesu Khrih min tawh nangma khut sungah kong ap uh hi, kong biak uh Pa Pasian. Amen. Dam ei Topa. Sumpi apna nei ni. Lungdam ung ei Topa, nong hehpihnate hangin ah na biakbuk siangtho sung hong tungsak kik na hih manin Topa lungdam ung. Topa aw, biakinn kong pai uh ciangin ah guaktangin ah hong paisak loin ah sepna bawlna panin ah cidamnate nong piakna tungtawnin ah thupha ka sante uh panin ah sawma khat ahi zong, citpiaknate ahi zong, cimawh huhnate ahi zong, mission sum ahi zongin ah sumpi ahi zong, hih bangin ah Topa kiphal taka hong piakhia na tate tungah amau i upngamna zahzah Topa nangman thupha hong piaksak zel ta in. Topa aw, sepna bawlnate ah lawhcinna hong pia a, cidamnate nong piaknate lungdam thei ka hih manun lungdam theihna hong pia Topa tungah zong lungdamna hong ko phapha ung. Topa aw, nangmah in ah hih sumte in ah Topa, mailam hunah zong Topa a pia zo semsem na tate hong suaksak a, Topa a zekcing sumte hong suaksak ta in. Jesu min suangin na khut siangtho sungah hih sumte hong ap ung Topa aw. Amen. A sia ding honkhia in, a si ding dawn in, mawhna le sihna panin dawkkhia in, ka inn lam khial mite, phawngin a pukte, Jesu hotna theisak in amaute. A sia ding honkhia in, a si ding dawn in, Jesu in hehpih in, a hon ding hi. Amau dong ta kei leh, a ban mang lai pen, sang lai ding hi, amau kisik peuh leh. Vasam in citakin, damtak a zawlin, um peuh leh um aw kipeuh mahtakin. A sia ding honkhia in, a si ding dawn in, Jesu in hehpih in, a hon ding hi. Dawimang panin thitsa, mihing lungsim a hehpihna thupha in hong kipei a, itna tawh suahsuah in, hong lendam ta in. Thunget a i helnop khawng om kha hia? I dam lo cih khawng ahi zongin ah, mi, bangci inn lamah buaina om cih khawng, i tate dam lo cih khawng om leh, i tekate zong a pai a tut ma uh na mate. Ina om kha hia? Tua om ei ing ci leu cin zong tua zong kingen pah thei mate. I vekpi in ah khut lam i om na? Om lo maw? Aw. Lungdam ei. In ah i vekpi in ah kithukkim ni ei leh thungetna nei ni. Topa, tuni in ah nangma hoihna, na vangliatnate mu in ah, ko na tate mi hizah bang na biakinn siangtho sungah nangmah phat dingin ah, nangmah hong pahtawi dingin, nangma mite ka hih zia uh hong lakkhia dingin ah Topa, mi hizah bang nong kaihkhop manin na tungah lungdam in lungdam thu kong puak masa uh hi. Tuni in ah hih mun ah hong pai mimal kim, a neu pan a lian pen dongah Topa, ka tuah thu uh kibang lo ding a, ka lungsim ngaihsutna uh zong kibang lo ding a, ka damna ciangtan uh zong Topa kibang lo ding hi. Himah taleh tuni in ah Topa, hih mun ah nangma min a ding hong kalsuan khia mimal kim, lungnop lohna, singimna tawh, natna tawh, nangmah lunggulhna tawh hong kalsuan khia mimal kimte ahi zongin ah, hih mun panin a ciah kik uh ciangin nangma vangliatna a musa in a ciah kik ngiat dingin Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Topa, nangma hoihna, na vangliatnate Jesu min tawh hih mun ah hong kikhawm mimal kim tungah Jesu min hangin hong tang ngiat ta hen. Nangma khiang pan hong pai lungnop suahtakna ngah ngiat uh hen la, nangma khiang pan hong pai damna, nangma khiang pan hong pai maitaina tawh Topa, na lungkimsakna a ngah mimal kim a suah ding un ah, nangma hoihnate mukimsak in cin thu kong ngen hi. Tuni in ah Topa, hih mun ah hong kikhawm thei lo, mun tuam gam tuam ah a om pawlpi mi mimal kimte hih mun panin ah Jesu min tawh thu kong ngetsak uh hi. A omna ciat vuah Topa, nangma kepna cinna ngahsak ngiat inla, thusia lasia a om theina teng khempeuh lak panin na kepna na cinna a ngah nadingun hih mun panin ah lungkituak in ah Jesu min tawh thu kong ngetsak uh hi. Tu bek tham loin Topa, nangmah in tuni in ah pawlpi sungah Topa, naupai, nau, nangma lak pan a hong pai Topa, thupha na piak naukeng Topa tampi om ka hih manun, tua nau no nong piak ahih mah bangin mimal kim in ah Topa, a nu le a pa in ah a dampih ngiat uh nau hi-in, a nu in ah nangma hoihna a muh semsemna, nau tawh a kizopna hoih semsemna hi ngiat a, a lamdang taka nangma kepna cinna a ngah naunote a suah ngiat nadingun naupai mimal kim Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. An nek limnate hong piaksak inla, nangma ompihna kalsuanpihnate ngahsak in ci-in Jesu min suangin kong ngen uh hi. Tuni in ah Topa, nasem silbawl hih mun ah hong pai man lo om ahih phial uh leh zong Topa, nangmah in a omna vuah nangma ompihna kalsuanpihnate ngahsak ngiat ta in. Hih mun ah a om hong kikhawmte mah tawh Topa kibangin nangma ompihna le kalsuanpihnate a ngah ngiat nadingun hih mun panin ah thu kong ngetsak uh hi. Topa, tuni hih ciang dong nangma hoihna nong muhsak a, a ban a ban in ah nong kalsuanpihnate nong muhsak manin na tungah lungdam in lungdam thu kong puak uh hi. Topa, den ciangin ah siapa in ah antanna le thungetna lo tawh cih kammal thulu zang in ah Topa, hih mun ah hong kikhawm mite hong hanthawn ding ahi hi. Nangmah in ah na tapa na zatna a omsa mah bangin tuni in ah zong ko a dingin hong zatsak kik inla, khatvei nangma ompihna Topa nangmah in ngahsak kik in. Hih mun ah hong kikhawm mimal kimte Topa, nangma hoihna na vangliatna tawh a ciah ngiat dingin Topa nangmah in mimal kim lungsim zong honsak ngiat ta in. Tua bek tham loin Topa, tuni ciang dong na hoihna kicing ahih manin ka lung uh dam hi. Mailam ah nangma hoihna na vangliatna a mu semsem mimal kim pawlpi ahi ngiat dingin nangma hoihnate, na kalsuanpihnate ngahsak semsem in ci-in Jesu Khrist min suangin kong ngen uh hi Topa ka Pasian aw. Sermon i pai manah, nupi lam, khangno lam ahi zongin ah department tuamtuam pan thuzaksak nop a, miak en den a, a khak dan lulu khat ang nih hong om mawk ing. I om kha hia? I om khak leh, hong zasak ding ua leh, i om kei leh, i om kei leh sermon lam a pai ni in ah, sermon man khit ciangin ah, siapa lunggulh dan mah in ah, mipi lasakna thunget hun nuam cih en na sasa dingin siapa va kithawi ding maw? Tua ciangin ah, nekkhawm lamah siapa in hong makaih to ding, siapa le upaten maw? Cih dan hi in cin, tua khit ciangin ah a tawpna thupha piakna dongah siapa in ah tavuan hong lasuak ding mate hi in ah. Topa in ah hong hehpihna sia hoih hong pia mate, siapa bel phone kiho leng, ahi zongin inn khawng a hawh leng, nuam mahmah, a kisam lo zong gen lo. Ciau le ci ziau the. Ciau le ci ziau the. Vai siang mahmah hi in ah. Tua pen siapa pilvangna le a lem ka sak mahmahna khat mate hi in ah. Hi in ah, cia man ding bangin ah, man a sau vei pipi kiho thei a, khat veivei kiho vanglak leng kei bang maw? Tua dan hi lo e, ci ni le ci ziau in ah siapa pen mansak mate. Tun ei Pasian in hong it man hong ompih man a mate, siapa hong pia mate, sia hoih hong pia, sia hoihte zong hong pia, sia dalpi bek hi lo, siate hong pia. Tua ciang pawlpi mi, mimal khat ciat khat ciat zong khat le khat a kihoih kim dimdiam ding a Pasian pen siam cih taka siam ahih ciang a mate, hong hih dimdiam ahih ciangin ah tua Kha Siangtho khutpetna pia phot dih ni guai, lungdam ko ni. Lungdam ko ni, Topa tungah lungdam ko ni maw? Hi in ah, hi in, i vekpi in dingto ni in ah, Kha Siangtho, Kha Siangtho aw, lungdam lua ung ci ni, thum vei khut lam ni in ah. Khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, lungdam lua ung. Kha Siangtho aw, lungdam lua ung. Kha Siangtho aw, lungdam lua ung. Topa khutpetna pia ni tuni. Kha Siangtho le a kammal hong pulak ding siapa khutpetna tawh muak ziahziah ni leh. Lungdam ei, secretary. Ei, tukik ni ei leh, lungdam ei, lungdam ei, tukik vo leh. Pasian in thupha hong pia in ah, September kha ni 7 ni, nipi masa, a nunung penpen tutna dong kidim ve aw. Pasian thupha bel na sia lua. Lungdam hang ei. Kha le guai, September kha ni 7 ni ciang ci leng tuni, nipi masa, sagih vei halleluiah ci phot, phot dih ni. I tutsa in ah, khat, nih, thum. Halleluiah, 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 halleluiah. Khat vei lai. Halleluiah. Amen, amen, amen. Halleluiah. Na gei-ate na dohset inla, tuni biakinn ah i kimuh theih ka lamet bang lian hi ei, na na ci dih maw? Lai sa na gei-ate na kidohset dih maw? Ka lamet bang lian in a kimu kha ing ei. Nupate zong, ei, thamang dang tua na hi lo maw? Ei, tua ciangin ah, a kitukhawm lo thei hi zen ve aw, na na ci dih aw. Innkuanpih nu kia kitukhawm lo thei kha hi zen ve aw. Ei, Topa hoihna maw? Nakpi takin ah lungdam hang. Ka le guai. Pasian hong itna bel na sia hi. Ei hoihna i phatna hi lo in ah, Topa in hih ciang hong tunpih nakpi takin ah lungdam hi hang. Tuni hi ah bulletin ah i suahsak mah bangin thungetna le antanna lo tawh cih hi in ah, a Lai Siangtho mun ding pen secretary in zong sia, a Lai Siangtho mun om thei dia hong ci in ah, a Lai Siangtho mun pen thum sai a kak kei ciang a, amah ka cih laitak a pia kha lo e, pia man lo in ah, a nunung penpen ah ka lungsim sungah hong suak tua thulu tawh, la khawm leng cih ut hang ei. Khangtangthu nihna a lian 20. Khangtangthu nihna a lian 20. Second Chronicle maw, 20, tang 1, tang 1na hong sim ning. Hih thu khit ciangin Moab mite le Ammon mite, Meuniim mite pawlkhat Jehoshaphat a sim dingin hong kuankhia uh hi. Hong simsuk lai ven ning ei. Mi pawlkhat hong pai-in Jehoshaphat kiangah, tuipi gal khatah Edom gam panin ah mihon tampi khat nangmah a sim dingin hong kuankhia uh hi. Amaute in Hazazon Tamar ah om uh hi, ci-in a gen hi. Tua ciangin Jehoshaphat lau a, amah in Topa lamlah nading zonga Judah gam khempeuh ah antan nading thu a zasak hi. 1 panin ah 3 ciang ci ni. Tua ciangin ah tua lai mah 20 mah hi, a neu 12 ah, tang 12 ah, kote Pasian aw, amaute tungah thu khen lo ding na hi hiam? Bang hang hiam cih leh kote a ding, kote hong sim dingin a hong pai hih mihon tampite a do dingin, khatna ah thahatna ka nei kei uh hi, nihna ah ka cih nading uh ka thei kei uh hi, thumna ah nangmah bek kong mitsuan uh hi, a ci hi. I simkhiat Topa kammal i zakna bangin ah i tan ciat dingin Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Thu ngen ni. Topa, tuni-in nasep lianpi kipan nuam ka hih manun ka kipat nading uh Pa Pasian a kisam thute pawlpite zangin pulak ding ka hih manin, pawlpite tel theih dingin ka muk ka kam zang inla, a kigen thute pawlpite nek theih ding le nuntakpih theih dingin thupha hong piaksak in. Na minthan nang le pawlpi cidam nading, khantoh nading hi ta hen. Jesu min tawh nangmah khut sungah kong ap uh hi, kong biak uh Pa Pasian. Amen. Tuni-in ah thungetna le antanna lo tawh bangmah kisem thei lo cih tu i Lai Siangtho ah mu hi hang. Tua ahih manin thungetna i cih pen pawlkhat in ah kei thunget kiva keng peuh ci-in, kei talent hi kei vaw peuh ci dih thei mawk hi hang ei. Thunget pen talent hi lo, talent lo zong hi lo. Sep dinga command Topa in hong piak thungetna hi. Tua ahih manin ken tuate pawl nuamsa keng, ahih kei leh kei ka talent hi kei, ken tuate uk keng cih bang hi thei lo in ah, thungetna pen thu um mite a dingin ah i sep loh a phamawh thungetna hi cih khatna i phawk ding deih hang. A nihna i gen nop in ah Lai Siangtho sungah thungetna le antanna lo tawh gualzawhna kingah lo ahih manin, thungetna le antanna i a key pi pen, gualzawhna i ngah nadingin a key pen bang hiam cih leh, gualzawhna ngah nading key lian pen bang hiam, tawhtang lian pen bang hiam cih leh, thungetna le antanna hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Pawlpi phuan in ah, pawlpi khat a ding in ah, Sunday ni kihawm in, message pia in thu ngen in, teci pang in thu zasak in, tua tawh khanlawhna a piang pawlpi om nai lo ding hi. Tua ahih manin ah pawlpi khanlawhna a pian nadingin, khantohna a pian nadingin tawhtangpi pen bang hiam cih leh, thungetna le antanna lo tawh pawlpi cidam lo hi. Khantohna om lo hi. Lawhcinna zong om lo hi. Picinna zong om lo hi. Tua ahih manin tuni in ah ute naute, i pawlpi ah antanna le thungetna i gualzawhna i ngah theih nadingin a dang peuhmah om loin a tawhtang pen, gualzawhna i ngah nading pen thungetna le antanna hi. I khan theih nading le i cidam theih nading le i picin theih nadingin a tawhtang pen thungetna le antanna hi cih masa in i phawk ding deih hang. Jeremiah 33, Tang 3 ah bang ci, kei nong sap uh leh kong dawng ding a, a kimcip, a kipulak nai het lo thu lianpite note tungah kong pulak ding hi ci. Amen. Tua ahih manin ah thungetna pen thupit dan. A kimcip nang a ding a, kei a ding a, i pawlpi a ding a, a kimcip thusim thu lianpite pen sap leh, Topa kiangah i koh leh, Topa in tuate hong pia ding ci pan ahi ve. Tua ahih manin i ngahsa thupha pawlpi in tampi om ei. Ahi hang i ngahsa sang i ngah lai ding tamzaw lai. Amen. Tua i ngah lai dingte bangci ngah ding? Antan, thungetna le antanna tawh ngah ding hi hang. A telsiam dingin na Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin kei nong sap uh leh kong dawng ding a, a kimcip thu lianpite kong gen ding hi ci ahih manin ah, tua pen i tawhtang dingin ah thungetna hi. Thungetna pen Pasian tawh kihona hi. Antanna pen Pasian tawh kihona hi. I innkuan sungah kiho lo innkuan i om kha hia? Ni khat bek i kiho loh zong nuam het lo hi ven. Ahi na, no na sin kha ngei uh hia uai? Ko bang bel sia ka hi hang a kisin thei lua hi ve. Maw, tua ahih manin innkuan ah i zite nong hopih kei hen la, i pasalte nong hopih kei hen la, i tate nong hopih kei hen la, i mote nong hopih kei hen la, i makte nong hopih kei, i tute nong hopih kei leh innkuan sung a nopna om lo hi. Tua ahih manin tuni-in ah i pa tawh i kiho kei leh innkuan sung nuam lo hi. Tuni-in ah i pa tawh pawlpite i kiho kei leh i pawlpi cidam lo ding hi. I pawlpi thahat lo ding hi. Tua ahih manin i pa i hopih kul ding hi. I pa hopihna pen A panin a Z ciang, Piancil panin a Mangmuhna ciang hi a, hong hopihna pen hi a om hi. A dim ha-in om hi. Tua hong hopihna i tong pian theih nadingin ah, i dawn theih nadingin ah, en tuni-in ah bangci bangin ah i Topa hong hopihna i dawng thei hiam cih tuni-in ah a thak a i phawk ding i deih hi hang. Tua hi-in ah innkuan sungah a nop theih nadingin kihona om kei leh nop lo ahih manin, i pawlpi, Pasian pawlpi zong a nop theih nadingin Topa tawh kihona om kei leh nop thei lo ahih manin, Topa tawh kiho nading, tua pen thungetna le antanna hi cih pen i phawk dingin deih hi hang. Mate lian 17, 21 ah i et tak ciangin ah bang ci? Mipa khat in Topa Jesu kiangah bang gen hiam cih leh, Topa aw, ka ta pen, ka tapa pen sibup thei ahih manin mei lakah, meikhuk ah ahi zongin, tui lakah ahi zongin ah tuk thei ahih manin ah hong damsak in ci-in ah Topa Jesu kiangah ngen hi. Tua bek ci lo-in ah, a simsuk lai leng bang na gen hiam cih leh, tua 17 sung na sim le uh cin, tua pen kei kong gen pen a tawpna 21na tua ka deihna bulpi hi. Tua ahih manin tua lai-ah ka ta pen sibup thei hi. Mei ah zong ke thei hi. Mei ah zong, meikhuk ah zong tuk thei hi. Tui ah zong kipap thei mawk ahih manin, thakhat thu-in a gong ko thei ahih manin ah hong damsak in cih ciang bek hi lo. Simsuk leng in ah bang gen hiam cih leh, na nungzuite kiangah ka pai a ci mawk ahi ve. Amau hih thei lo hi ci. Topa Jesu tawh kum 3 le a lang tawntung kithuah, amau sem thei lo hi ci mawk ahi ve. Ute naute, tuni-in ah Pasian ka nei, Pasian tawh ka kizom cih kei a kipanin i sep zawh loh tampi tak om hi. Pasian in i sep dingah authority hong piak, i sep theih loh tampi tak om mawk ahi ve. Bang hang ahi tam? Na nungzuite kiang ka pai a ka gen leh hih thei vet lo uh hi ci mawk ahi ve. Tua tak ciang aman bang ci? Hong sam in, hong pai in, hong lai in tua naupang. Pai in ah, thupha pia in ah, a sungah om dawi hawlkhia in ah, damna ngah in, sibupna panin suahtakna ngah in. Tua a muhte nungzuite in, Topa aw, bang hanga ko thu ngenngen na pi ung, bang hangin ah dam thei lo hiam? Ci. Dena i simna 17 tang 21na Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh, a tise a gen zo lo dih manin no na en kik unla, na et kik man uh leh maw, tangham kina kikinvai a kihau tak ahih teh en kik man zong en kik khol in nong om khol keng in ah. Tua ahih manin ah na et kik khak zenzen uh leh, Mate lian 17:21na bang ci, thungetna le antanna lo tawh hih bang na lianpi kisem zo lo hi ci. Na lianpi sep zawh nading pen thungetna, antanna, Pasian maipha zonna bek tawh na lianpi piang thei pan hi ci. Hih lai-ah tuni September kha ni 7 ni kikhopna om dingin kipatna thungen ding, tua pa, tua nu, upa nu, upa pa, tua ci samin tua thunget pen hih lai-ah pen lungdam kohna hi ve. Topa gen pen thungetna cih pen, antanna cih pen lungsim kipiakkhiatna hi. Lungsim kipiakkhiatna hi. Topa tawh hun zatna hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin Topa tawh hun zatna ahi hi. I innkuan a dingin, i pawlpi a dingin bangzah vei a biakinn tektek ah i pai loh hang, i inn ah bangzah vei thungetna i nei hiam? Bulphuh in i pawlpi a dingin, i siate a dingin, upate a dingin, department-te a dingin, mission-te a dingin, susite a dingin, company-te a dingin, mawtaw hawlte a dingin ah a tuam vilvelin thungetna bangzah vei i nei ta hiam? Biakinn ah ci lo ka hi. Biakinn a pai nading bel gamla hong pai man lo thei. Denai Lai Siangtho simna en leng in ah, Khangtang Thu nihna a lian 20 en leng in ah, kamtai khat hong pai in ah, Jehoshaphat, Judah mite a do dingin ah, Moab mite, Ammon mite, Meuniam mite hong pai uh hi, ci-a kamtaite in Jehoshaphat kiangah a gen takteh Jehoshaphat pen lau mahmah ahih manin ci hi ve. Kihta ahih manin ciang bek tawh khawl lo. Lau mahmah in ling kei hi cih ciang bek tawh khawl lo. Lau ahih manin a gam sungah, Judah gam sungah thu pia hi ci. Tua thupiak pen bang, gal lianpi minam thum hong do ding ahih manin, Judah gam hong do ding ahih manin, Judah gam sung hong do ding ahih manin, i gam sungah kuamah mah mawk om lo in ah, antang in ah thu ngen ding hi hang ci. Na lianpi a sepnop ma a zawh nadingin. Ute naute, tuni in ah i pawlpi ah Ammon mite, Moab mite bel om sam kei in ah, ahi zong tuate tawh kibang gal tampi i kim i pam panin ah om hi. Tuate i zawh nadingin thu le la tampi tak om hi. Tuate i zawh nadingin nang le kei, Jehoshaphat in Judah gam sung khempeuh ah antan nadingin thu a piak mah bangin tuni in ah hih lai mun ah thak in ah i pawlpi ah gualzawhna i muh nading le a lamdang khanlawhna a pian nadingin, i cidam mahmah, i than mahmah nadingin i kim i pam ah hong do nuam Satan nasepna tampi om ahih manin tuate antanna tawh do ta ding hi hang. Na gei-ate kiangah a telsiam dingin Topa in thupha hong pia in na ci ziau le lo, na khoih nop kei le zong. Tua ahih manin ah antan ding thu pia in ah a gam sungah antang uh hi. An a tan tak ciangin ah bang piang hiam cih leh a galte zo uh hi. Antang in tua tak ciangah a galte a zo hi lo. Antanna tawh a galte zo hi lo. Thu ngen. An nek ding sangin a galte panin suahtak ding a deihna pen lianzaw e. Ia pen ik tom khat i gilkial le ling pian seuhseuh veng maw? An nek man kei le kei bang ka innkuan pinu bang pen zingsang tungah tho tung pen an nek man kei le a ci ling mawk e. Tua ahih ciangah tho tung pen beel mah hong tangtang ahi ve, Pasian thupha tawh maw? Tua hi na, tua ahih ciang amau pen an nek ding sangin ah Pasian in a ompih ding deihzaw ahih manin a gam sungah, Judah gam sungah antan ding vaikhak hi. Thu pia hi. Tua thupiakna dena i sim 12 sungah, Topa aw, tang 12 sungah, hih a tam mite ko bangci do ding kei hiam? Thahatna nei kei ung. Cihtheihna zong nei kei ung, vangliatna zong nei kei ung. Tuate ka do zawh nadingin tha hong guan in, ci-in ah Judah mite in thu ngen in ah Jehoshaphat a kipan thu a nget uh leh a galte amau le amau kido in ah amau do loin gualzawhna la hi. Amen. Tua pen bang hang? Pasian thu a gen pen antanna le thungetna le antanna thupitna tua tawh gualzo hi cih thei ahih manin Topa maipha zong ahih manin Topa in a maipha zong a tate thupha pia hi. Tua ahih manin tuni-in ah Mate lian 18, 21 ah, note nih le thum kithutuakin keima min tawh na khawlkhop uh a thu ngenin Pasian na pahtawi uh leh note nawlah ka om hi ci lo. Note laizangah bahu piuh in ah ka om hi ci. Amen. Topa eite laizangah om hi ci. Note nih le thum kithutuakin. Ute naute, nih le thum kithutuakin i pawlpi ah thu i ngen nai hiam? Kei a kipan, siapa a kipan kisittel ding hi hang cih pen tuni-in phawk ding hi hang. Pawlpi ahi zongin, innkuan ahi zong, mimal ahi zongin ah khangto a, gualzo a i picin theih nadingin thungetna thupi hi. Gualzawh nadingin a khi lian pen thungetna hi. Nang le kei sep theih loh Topan sem theih manin Jehoshaphat Judah gam sunga thu a nget mah bangin ah, Jehoshaphat ten thu a nget mah bangin ah, a minamte tawh thu a nget mah bangin ah, a gam sunga thu a nget mah bangin ah, tuni-in i sep ding pen thungetna hi. Late 20 a hiam khat ah bang gen hiam cih leh, sakol lengte, sakolte a baihsa dom hi. Ahi hang gualzawhna pen Topa na ngah hi. Amen. Tua ahih manin ute naute, nang le kei hih theih loh Topan hih thei a, nang le kei hih pen gal do dingin, thau lei dingin, thau ui lei dingin do ding hi kei. Na gal, i gal do nading i letnet pen bang hiam cih leh thungetna hi. Tua ahih manin 70 le kim pawl a la kisa pen khanlawhna la, Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Lungdamna in ka thahatna hi. Topa sungah a lungdam mite in thu ngen in ah Topa in kha tha guan hi. Amen. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah nang le kei hih theih loh Topa in hih thei hi. Tua ahih manin i Topa maipha i zon nadingin ei sep ding pen thu ngen a an i tan ding ahi hi. Na lianpi pawlpi a pian ding i deih hiam? Tua sangin ah i tha zong a ding i deih hiam? Tua sangin i picin zong a ding i deih hiam? Tua sangin i hun man zong a ding i deih hiam? Topan hih thei hi cih pen tuni-in ah i phawk ding deih hiam? Israel mite, Judah mite pen Babylon ah saltang uh hi. Tua ahih manin hun khat, hun khat tak ciangin ah Babylon gam panin ah Judah mite ciahpih dingin Pasian in geelna nei a Ezra sawl hi. Tua Ezra sawl in ah na minamte le honpi i Kanaan gamah, na gam vuah Jerusalem ah ciahpih in ci-in ah thu pia hi. Tua ahih manin amah zong a tavuan lianin Jerusalem ah Pasian haizatte le numei naupang honte a hat a hat lote tawh Babylon panin Jerusalem ah ciah ding a makaih ding pen Ezra in tavuan nei hi. Tua hi-in ah tavuan a neih tua pen sal panin a ciah ding a khuan a kipia hi. Ahi zongin ah Jerusalem a tun nadingin bang kisam a lamkal ah? Khatna, galte mun nawk ding ci ei. Tua pen koi a mu ding hiam cih leh Ezra a lian 8, a lian 8 sungah na en le uh cin, 21 panin ah 23 sungah. Tua ahih manin ah bang teng nawk ding ci? Galte mun teng nawk ding, khatna. A nihna, migilo a tam mahmahna mun nawk ding. Ezra in ah a minamte ciahpih ding ciangin a khuan ngai-in a neu a lian tawh pai vo ciah vo hi ziau lo in ah, Jerusalem a tun nadingin ah gal nih nei. Lamkal ah a galte mun, gal lian mahmahte mun nawk ding, galte mun nawk ding. Nihna, migilote tam mahmahna mun nawk ding hi. Tua ahih manin tua lai-ah Persia kumpipa kiangah ka ciah uh ciangin ah sakolte, galkapte hong pia in, tuate tawh hong khai in ci leh kumpite na pia ding hi. Thukham hi lo hi tua pen. A ngen le a ngah ding hi. Ahi zongin a makaipa Ezra in ah a minamte a makaih ding ciangin bang ngaihsun hiam cih leh, ci le sa deihna zui-in ka minamte makaih zaw ding ka hiam? Pasian Kha Siangtho deihna bangin ah ka minamte makaih zaw ding ka hiam cih thu nih a man nei hi. A mai-ah thu nih om hi. Persia kumpipa kiangah gen ziau hen la hi leh galkap le sakolte in kha ding hi. Bang hang? Lamkal ah gal nih om hi. Phual nih om hi. A gilo mahmah te omna mun le galte mun teng nawk ding hi. Tua ahih manin ah a man ngen le kumpite na pia ding hi lel hi. Sum zong piak a kul hi lo hi. Mai biak zong a kul hi lo hi. A ngen le a ngah ding ziau. Ahi zongin Jerusalem a tun nadingin makai khat ahih manin ken kumpite hatna masuan zaw ding ka hiam? A kimu thei lo a nungta ka Pasian thahatna tawh ka mite tun ding ka hiam ci-in ah tuate thu nih mai-ah, mipite mai-ah thu nih om hi. Ute naute, tuni-in i mipite, i makaih siate hi taleng, mipite makaih upate hi taleng, department-te hi taleng, tuni-in ah i mai-ah i sep ding pen Ezra mah bangin ah ci le sa deihna le kha deihna om hi. Tuni-in ah i mite i makaih theih nadingin leitung ci le sa pai-in ah kimakaih ding i hi hiam? Kha Siangtho kimakaihsak in ah Ezra mah bangin ah Pasian maipha zong zaw ding hiam cih pen tuni-in ah mimal kim in i tel dingin a deih hi hang. Tua ahih manin ah a lungsim khensat a, aw, ci le sa deihna bangin ah, aw, Persia kumpipa galkapte le sakol lengte cial kei ning in, tuate aku kei ning in, a nungta ka Pasian aku zaw ning ei ci-in ah Ahava lui-ah Israel mite tawh pai-in ah antangin ah thu ngen uh a, tua tak ciangin ah a gam uah ciah-in ah Topa in a gam uh tunpih hi. Ahava lui-ah antangin ah thu ngenin ci le sa lamah panpih ding sang a kimu thei lo Topa panpihna mah thupi zaw hi ci-in ah thungetna antanna tawh a mite makaih-in Babylon panin ah paikhia in ah Jerusalem tunpih hi. Ute naute, tuni-in kimu thei lo hi i biak Pasian. Ahi zong om hi, nang hong ompih hi, kei hong ompih hi, i pawlpi ompih hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i pawlpi kha lamah i thahat nading, i lamzang theih nadingin tuni-in a kimu theite mitsuan loin a kimu thei lo eite ngetna valzah sangah tamzaw hong pia Pasian mitsuan in ah i pawlpi, Pasian pawlpi kalsuan ding hi hang. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Ahasuera kumpipa a khan lai-in ah Susa gam sungah Judah mite kibawlsiat ding thu hong thang ahih manin, tua pen kumpipa kongcing Mordekai in hong za ahih manin ah, Judah mi khempeuh thah ding thu a theih teh, om khong thei lo in ah, tua thute kong gen teh, a veka gen leng hun hong sawt lo ding e. Tua ahih manin ah, tua bangin ah, thu hong zak tak ciangin ah, kumpinu Esther, kumpinu laikhak hi. Laikhak in ah, Judah mite thah ding gam sungah kivaihawm ahih manin, ci-in ah, laikhak in ah, hih kumpinu a na om zong, hih thu tawh kisai-in na vaihawm kei leh, nang zong suakta tuan lo ding hi teh, ci-a gen tak teh kumpinu lungsim sukha in ah, kumpinu in bang ci, ni thum sung thu na ngen un. A hun hi lo, pai hun hi lo, hi mah ta leh, kumpipa in pai ding ci-a thu a piak lo a, a pai leh kumpinu na leng thahna thuak hi. Kumpipa kiangah ka va pai ding a, a thu om lo hi mah ta leh ka va pai ding, minamte suahtak nadingin. Tua ahih man ka lawhcin theih nadingin ah, ni thum sung thu na ngen un. Ken zong ka nasemte tawh thu ka na ngen ding hi ci, thu ngen in ah, kumpinu puan silh in ah, kumpi puan silh in ah, kumpipa kiangah, Ahasuera kumpipa kiangah va pai hi. A va pai tak ciangin ah, kumpipa in ah, tua lai-ah kumpinu a thungetna uh tungtawnin ah na na dawntuah hi. Tua ahih manin ah Judah mite siat nading a kibawlna Mordekai in a theih tak ciangin ah, a gam sung tengah Judah mite omna khempeuh ah laihawm in ah, tua ciangin ah amau a suahtak theih nadingin thu ngenin, thungetna ciang bek hi loin va pai a kumpipa kiangah thu va puak ngiatin a va pai Esther kumpinu i kumpipa kiangah a va pai takteh, tua lai panin ah Judah mite in ah suahtak nading na na ngah uh hi. Tuni ute naute, nang le kei i suahtak nadingin Ahasuera kumpipa kiang pai kul lo hi. Trump kiangah pang pai kul lo hi. Tuni in ah nang le kei suahtak nadingin Atlanta kumpipa tawh kimuh zong kul lo hi. Tuate i sangah a lianzaw kumpipa tawh i kimuh leh i gam suakta ding a, i minam suakta ding a, i pawlpi suakta ding hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua hi in ah ute naute, tuni in ah Ezra in ah, Esther in ah, hih lai-ah a minamte a hotkhiat nadingin khatna antang hi. Antanna tawh a minamte Judah mite honkhia hi. Ute naute, tuni in ah Laizom pawlpi a cidam nadingin antanna tawh nang le kei Jesu galkapte in ah galsim ding kuan un. Galsim ta ding hiam? Laizom pawlpi a cidam nadingin galsim ta ding hiam? Thungetna tawh galsim ding hiam? Antanna tawh thunget galsim ta ding hiam? Pasian maipha zong ding hiam? Tua gualzawhna i ngah ding a khi lian pen thungetna le antanna hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. Esther in ah bangah ta haksa lianpi thuak mah taleh ama minamte Pasian maipha a ngah theih nadingin amah makai-in a minamte honkhia hi. Wai. Na na khawl lai bu hong gen lai ding hi ngei. Hong suaksuak ei hiah. Ka gen ngei khat hong gen leng. Isaiah 38 ah. Isaiah 38 i et takteh bang piang hiam cih leh, Hezekiah kumpipa pen a cina in ah si ding hi ta. Tua ahih manin ah Isaiah sawl in ah, na innkuan sung vaihawm in, nang pen si ding hi teh ci mawk ahi ve. Tua nat beh kam zong bel khauh veve maw. Ei a si ding zong dam, dam ni ci hong kici lai hi ven maw. Nang bel si ta ding ci miang mawk pen bel vai sah taktak e. Tua hi inah tua banga a cih takteh kamsangpa na gen takteh amah zong kawm lam ngai inah thu ngen inah Topa inah kum bangah khan cia le kum 15 khan hi. Tua ahih maninah kum 15 khan inah tua sunginah bang hong piang hiam cihleh Babylon kumpi inah kamtaite sawl inah Hezekiah kumpipa kiangah va pai inah letsong va puak hi. A va puak tak cianginah tua kamtaite tun tak cianginah Hezekiah kumpipa inah Pasian piak thuphate na na genin Topa in ka thungetna hong dawngin damna ka ngah hi cih pen na pulak kha loin hih teng hi ka ngah thupha, kham hih teng hi, ngun hih teng hi, kham bizu tua teng hi, ngun bi singkuang tua teng hi ci-inah na lakinah a lah loh khat zong om lo hi ci. Tua tak ciang Isaiah mah va pai inah Topa in sawl inah tua na zinte kuate hiam ci. Tua na zinte kuate hiam ci, Babylon pana hong pai hiam a, hong mu nuam a hong pai hi. Letsong hong puak uh hi. Tua hi leh bangteng mu a hiam a, Isaiah inah Hezekiah kumpipa kiangah ci. Hezekiah kumpipa inah bang gen? Ka lah loh khat zong om lo hi. A neih khempeuh ka tua, ka tua, ka tua ci la. Ei zong e, inn thak nei, inn thak lawm, bang ci. Hih teng nei, hih teng, hih khan, tuate a ding, tuate a ding, tuate a ding, tua lai lupna, zin om le tua teng a lupna ding, siate hong pai le siate lupna ding. A khan i lah loh khat zong, i gel loh khat zong om lo. I gel loh khat zong om lo. Ahi hang Topa tawh ka kiho nading cih peuhmah gel nai lo sam hi ve. Pasian thupha tawh a dang teng bel kim ta. Leng na zahtak omte a tui lam nek khop nading tua lam cih te pawl, a ha lam nek khop nading tua lam cih vaihawm loh khat zong nei lo. Tua cianga bang om lai hiam cihleh, inn cunga muh theih tampi tak om inah, man khawng, boih man khawng kicuang inah, secular ngahna, tuate i Pasian lamah Lai Siangtho boih ngahna suang timtamin pawlkhatte bang DD tawh, PhD tawh, ThD tawh ngah in suang lemlam. I suan loh khat zong om lo. I suan loh khat zong om lo. Mi nong pai le ka le sai. Pahtawina na ngah thupi nge lei maw? Sang pan ka ta tua in a ngah, ken tua ka ngah, ka zi in tua ngah, suang dim lo. Hoih lua, man lua. Suan loh ding hi lo, suan ding bah. Secular lamah tua teng, tua teng. Aw, Pasian lamah, theologian lamah tua teng, tua teng, tua teng boih. Aw, MD, MTh, aw, BD, tua ciangin PhD, ThD, DD, DMin, suang lemlam. Suan loh khat zong om lo, pak tathuai mahmah, hoih mahmah hi. Ahi zong Hezekiah kumpipa mah bangin a kimu lo khat zong om loin muh vive hi. Hezekiah kumpipa in a damna gen kha loin a ngah thupha teng na na pulak ahih manin Topa heh in bang na ci? Na tate Babylon ah sal in om ding hi ci. Na neihsa teng Babylon kitunpih ding hi ci. Ute naute, tua ciangin a thupi mahmah khat om ei. Bang gen suk lai hiam cih leh, tua bangin Babylon gamah na neihsa, na kham teng, na ngun teng, na tutphah teng, na tutphah sabuai teng, ngun teng Babylon a kipaipih kik ding a, Babylon ten tang ding a, na tate zong sal in om ding uh a, ci a gen ahi. Tua khit tak ciangin tua banga Isaiah a gen takteh aman bang gen hiam cih leh, a lauhuai mahmah thu khat om hi. Keima hun sungin, kei hun sungin a ci pen Hezekiah kumpipa in keima hun sungin ah kilemna le lungmuanna om nak leh bang phamawh na hi hiam ci. Kei hun sungin ah kilemna le lungmuanna ka gam sungah om nak leh bang phamawh na hiam ci. Ute naute, ama generation ding bek gen hi. I tate, i tute khang generation ding zong i gel a kul ei ve khang a. Tua ahih manin kei khangin kilemna om peuh leh bang phamawh na hiam ci-in ah Isaiah kamsangpa kiang gen mawk hi. Ute naute, ken upa ka sep sungin bangmah piatana om kei peuh leh na ci kha hiam? Ken tavuan ka neih sungin, sia ka sep sungin ah bangmah piatana om kei peuh leh na ci kha lel kha hiam? Generation, generation a dingin, a khang khang a dingin ah i gel a kul ding hi lo hiam? Tua ahih manin ah Hezekiah kumpipa in ah kei khangin bangmah piatana om kei peuh leh, gal om kei peuh in, kitotna kiselna om kei peuh leh bang phamawh na hiam ci. Tua ding hi lo hi. I khang i khang a, a khang khang a, i tu i ta khang a nuntakna Topa sungah i gel ding tavuan na hi hang. Tua ahih manin Hezekiah kumpipa in ah na gel kha loin ama hun ding ciang bek na gel hi. Tua ahih manin Topa in bang ci, a neihsa khempeuh Babylon ah tunpih kik hi. Tuate koi ah kimu ding hiam cih leh Kumpi Nihna sungah, Kumpi Nihna a lian 20. Tuate na na en leu cin a cingzaw in ah kimu ding hi. Tua ahih manin ute naute aw, tuni in ah Luka lian 6 a neu 12 ah bang ci? Topa Jesu in zan tawntung a Pa kiangah thu ngen hi ci ta zen ei. Pasian tapa in a thu ngen hi leng, a ta lote in, a ta dekdekte pawl in thu i nget mahmah kul lo ding maw guai. Tua ahih manin zan tawntung thu ngen hi ci. Luka lian 6 a neu 12 ah, thungetna a om kei leh degree in hong um zo lo ding hi. Pilna in hong gumkhia zo lo ding hi. Hauhna in hong gumkhia zo lo ding hi. Teina ciangin hong gumkhia zo lo ding hi. Tua ahih manin tuni in ah thungetna thupi hi. Thungetna thupi hi. Tua ahih manin ah thungetna om kei leh khami kisuak zo lo ding hi. Veina i neih kei leh khami kisuak zo lo ding hi. Khami i suah nadingin tunin sami panin ah khami suak ta ni, na gelte ko na ci di bo lo guai. Na gelte sami panin ah khami suak ta ni ci bo. Kikhel ta ni ci bo. Tua i kikhel nadingin thungetna le antanna i sep a kul hi ta hi. Tua hi in ah Billy Graham in ah a thupi penpen ah khanna, khantohna i ngah nadingin, Pasian mizai suah theih nadingin thungetna hi ci. A nihna thungetna hi ci. A thumna zong thungetna mah hi ci. Pasian mizat pawlpite i suah theih nadingin, khanlawhna lianpi a pian theih nadingin thungetna ahi hi. Mate lian 6 a neu 7 ah na en leu cin, Mate lian 6 a neu 17, 18 ah, thu na nget khak uh leh ci lo hi. Thu na nget uh ciang ci hi. Ok. Thu na nget uh ciang, thu na nget zenzen uh leh ci lo hi. Thu pen nget ding. Kawmen Topa hong piak thu hi. Thu na nget uh ciangin ci hi. An na tan khak zenzen uh leh ci lo. An na tan uh ciangin ci ve aw. Fasting. An na tan uh ciangin. Ute naute, na tan khak zenzen uh a, thu na nget khak zenzen uh leh maw, lamet lopi in thungetna khawng na neih khak zenzen uh leh ci loin, thu na nget uh ciangin, an na tan uh ciangin ci mawk ahi ve. Hih lai ah zong deihtak a i Lai Siangtho kei sang bel sim zaw sam uh cin ah, a tua pen no hong repeat kik e. An na tan khak zenzen uh leh hi loin, an na tan uh ciangin, a thu na nget uh ciang ci hi Topa in. Tua ahih manin thu nget lo a phamawh, an tan lo a phamawh, Pasian hong piak hi cih pen tuni in ah i phawk dingin deih hi hang. Ute naute, meeting bang peuhmah pen sun thapai meeting zo hi a, zan thapai meeting zo in phamawh sa lo lai, zingsang lol veve lai e, sushi bang kuan zo lai ve. A hiang Thunget pen thu ngen zo lo mawk hi veng aw, ei pawl pen. A bangci dan ei tam? Sun thapai kiho thei, sun thapai meeting thei, zan thapai meeting thei. A thungen a minute 20 zong om zo lo. Pasian thu i gente nai khat pen tom kisa mahmah hi ve. A mipite in ah khawl ta ve aw, khawl ta ve ci lungsim sungah hong cici e. En la tawp hun thei lo. Khangluite in singsui khial pen, singsui siam lote in a hal tam a cih banga sui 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 in ah a kician mel om lo in ah gen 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 nai khat val bang sawt. A iang thu ngen zo lo. Ute naute, thu ngai zo lo. Bang cih ding? Tua ahih manin thungetna le antanna lo tawh bangmah kizo lo hi. David in ah Late lian 69 tang 10na, Late 69 tang 10na, thungetna in Pasian mai-ah lungsim hong niamkhiat hi ci. Amen. Amen na ci dih ve uai. Thungetna in ah lungsim Topa mai-ah hong niamkhiat hi ci. Hong kiphasak hi a ci a. Ei pawl pen bel ni nih khawng thunget pai in ah sani thum vei khawng pai leng ko thungen ci pian. Hih bang hi mah, a iang hong niamkhiat ding hi thungetna in ah. Hong tawisang dih lo e, thungetna hong niamkhiat ding hi. Pasian mai-ah kiniamkhiatna hi David in ci. Tua ahih manin Jehoshaphat in ah, Topa aw, kote in ka galte uh do zawh nading bangmah thahatna ka nei kei uh hi. Ka cih nading uh ka thei kei uh hi. Nangmah bekbek kong mitsuan uh hi, a cih mah bangin ah Topa bek a mitsuan dingin ah Topa in ah thungetna le antanna tawh nang le kei kong lunggulh hi. I biakinn pen Nipi ni nai 3 kikhawm leng sawt kisa lua, a taw khawng hei hei, nunglam khawng kua dakdak, bang hiam ci leng a mi hong pai ci leng la pai peuhmah lo, a ciah nuam lua hi zawzen. Uai tawm vei kibuh sung zawzen, pah saisai zawzen. Ei zong cim man lo a, hong mu man lo banga. Tua ahih manin ah ute naute, Nipi ni a kikhop nading bek hi kei. Hih lai-ah 24 hour Pasian tawh kizop nadinga, Nipi ni kikhop nading bekin pammaih lua i biakinn nak hoih ven. Ei biakinn banga a nei mi om lopi. Mak pammaih lua, amah bek omsak gelgal den ke. Hih lai-ah khuang om ei, zam om ei, guitar om ei. I tum thei teng tumin a Pasian phatphat leng hi lo ding maw ute naute. Tua ahih manin na lianpi i pawlpi in i sep nop a, tua sangin i standard khat a san zawk a, i promotion khat a san zawk ding i deih leh antanna le thungetna tawh kalsuan ding hi hang. Tuni in ah pawlpite hong challenge ning. Mai Nipi sung ni bangzah ni zan khat thu ngen ding hiam? Hih lai-ah ken a gel khin ing, a ni pen upaten hong fix po. Zan a thu ngen ding. Nitak nai an ne khin peuh lecin na kam uh nul a, la lum peuhmah lo, tut cih takah tua 20 dong phone na et veve uh pen hih lai-ah thu ngen ni. I let pen khel ni, i let kai khel ni a ci kai ve. A 20 a zong lum tuan peuhmah lo, eng lai ven. Nai kha hu eng lai. A zingsang a tho zo lo a khang bai sak le la, a zing tungtung mah susi la man a tai zel nei ve pung. Tua ahih manin ah tuni in ah mai Nipi sungah ni bangzah ni ko bel ever ready ci mai ni, siate maw, ai thei. In ah upate ni bangzah ni hi leh hoih ding hiam? Thu ngen ding hiam? Nai 7, nai 8 panin ah kipan ding hang a, nang ciah uh an neng nang tawlna ding uh tawh, nai 9 khawng in ah, nai 8 khawng kipan ding a. 11 a na ciah nop uh leh zong phamawh lo, ciah ding. 12 a na ciah nop uh leh zong phamawh lo. Na ngap kei leh hia tutphah lupna tampi om. Tawlnga ding, lum thei ding. Pasian kiangah thu ngen hi, Pasian maipha zong himhim ding. Amen. A lungdam teng khut beng ding uh ai. Amen, amen, amen. Nute hi taleng, pate hi taleng, nute zong a ciah baih nop leh phamawh lo. A diakin a upate peuhmah pen pel lo ding hi hang ei. Ken min hong sam ngiatngiat ding. Hong pai lo teng absent a koih pahpah ai maw, tua koih ding. Tua ahih manin Pasian maipha zong ding hi hang. I zite kiangah kualkual zong hi khol lo. A phone in a thapai lel. Tua ahih manin ah 20 dong pen tu zo mahmah na hih manin ah, 20 ciang tu in tua khit teh ko zingte vai ding uh ngei cin na ciah leh zong phamawh lo. Ciah nop kei hia giak ding, zingsang na ciah nop kei ciah ding. Tua ahih manin ah Mai nipi sung, ni sagih sungin ah Pasian maipha zongin thungetna, antanna ci kei ni. Antanna pai leng khau pai luante. Thungetna ci nei, zan thapai thungetna nei ding, ni bangzah ni hoih ding hiam? Upate na man ni uh, susite mah hi zel lo dia, bang ni man pen ding, bang ni le nuam pen ding cih hong khensat un la, thu kingen ding hi cih tuni-in ah thungetna le antanna lo tawh bangmah kisem thei lo ahih manin, tu-in ah galdo ta ding hiang, kalsuan ta ding hiang, manawt ta ding hiang, Pasian maipha zong ta ding hiang. A telsiam dingin ah Topa in a thakin ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Gen kei lam leh kimaisak ni. In ah la i ka kithawi sungin ah thunget hun nuam hi ding a, tua khitte nukang bai nong makaih ding ci leng, a tawpna zong hong hi ding ci leng, la pen i zawh nak leh, i vai i zawh nak leh nambat thum sa man ta kei leng hong phamawh lo. I sak man tantan maw. I zawh kei leh lah nambat thum, nambat thum i zawh a, a man nai kei leh lah nambat khat a pan kik ding. I zawh nak leh khawl lel ding hiang, a la pen khawl lel ding hiang cih hih lai-ah upaten, makaiten hong thei un la, thungetna, lasakna nei ni. Ai tu sa in ah, tua sungin ah hong kithawi ning. Thunget hun nuam, thunget hun nuam, lungkhamna pan hong samkhia a, ka deih ka sakna a tuamtuam ka gentheih hun ka Pa mai-ah dana hong tun ciang thungen leng ka lungsim hong nuam tuamsak a, thungetna hong zon ciang thungen leng dawimangpa thang pan ka suakta. Thunget hun nuam, thunget hun nuam, vanglianpi in keima thumna khat thu, khat thupha a pia nuam, thuman a dik Pasian kiangah keima mai-ah umin muangin hong pai in hong ci khin nung sang. Thunget hun nuam, thunget hun simin lungkhamnate ama suantang. September kha ni 7 ni, nipi masa hong pai thei a kikhawm, pawlpi pan ahi zongin ah, mundang pan ahi zongin ah hong pai om leh Jesu Khazih Gumpa Honpa Topa a sang mi khempeuh in ah Topa nitak an kuang a umna kihel thei ding hi cih tuni in ah khatna kiphawksak hang. A nihna, ngeina banga nipi masa a nek hi lo in ah tuni in ah i lungngaih ding in ah kong teel Hebru a lian 9 a neu 12. Hebru a lian 9 a neu 12. Siangtho pen munah a tawntungin a kimang dingin khatvei bek Khrist a va lut ciangin biakpiak nadingin keelsi le bawngsi, bawngno si, sisante va keng nawn loin ama sisan va kenga eite a dingin tawntung hotkhiatna a hong ngahsak hi. Den in ah Bible study ah zong a genna zong, siapa genna zong i za khin a, tua ahih manin thukham zuihna gamtat pha tawh hi loin Topa hehpihna hanga i ngah gupkhiatna hanga a hong piang Jesu sisan hangin ah Topa sate ne in ah nek khawm a ne ding hi hang. Topa Jesu mahmah amah hong kipia nawn lo dinga khatvei hong kipia khin in ah tua biakpiakna ah keelsi kizang thei nawn loin bawngsi, gansi, kipcih bang kizang thei nawn loin ama si Calvary singlamteh tungah cross ah ama si va keng in ah tua pen eite a dingin a tawntunga hotkhiatna i ngahna ahi hi. Amen. Khatvei a kipiakkhiatna in ah keelsi bawngsite hun lai in ah kum sim in ah kipia. Ahi zongin Jesu hun tak ciangin ah khatvei biakpiakna tawh ama nuntakna piakna le ama sisan tawh biakpiakna tawh khatvei biakpiakna pen, a piakkhiatna pen, hong kipiakna pen nang le kei a dingin a tawntung a kimang ding ahi hi. Tua ahih manin nang le kei hoih man hi lo, i phat man hi lo in ah thukham zuihzawhna hang hi loin, gamtat pha hang hi loin, ei hong konlawh peuhmah lo a, amah mah nang le kei hong it manin hong kipiakhia Topa Jesu sa tuni in ah a zang ding hi hang. Nang le kei hong it manin mawhmai theih nadingin bang dang hi lo, ama sisan bekin mawhna mai thei a, khatvei amah kipiakna tawh sisan in ah mawhmaina om thei bek ahih manin tua hangin hotkhiatna a ngahte i hi. Tua ahih manin khatvei hong kipia khin zo hi. Amah khatvei hong kipia khin zo hi. A tawntung a ding hong kipia ahi hi. Tua hangin ah nang le kei in tua thupha i sanna hangin ah nekkhawm nekna a lut ding hi hang cih tuni in ah takin ah kiphawk hi. Pateng pai uh. Thu ngen pang ning ei. Pa Pasian, Topa Jesu in khatvei a nuntakna a si tawh hong kipiakkhiatna hangin a kizom paisuakin tawntung nuntakna ka ngah nadingun ama si hong luangin a nuntakna tawh hong lei Jesu sisan hanga gupkhiatna ka ngahna uh a kipaisuak, kizom paisuak ahihna, ama hang ahihna phawkin amah ka phawkna un ama sa tangin khomun, ama si tangin lenggahtui a zang ding ka hi uh hi. Hih khomun le lenggahtui a zang mimal kim lungtang sungah nangma hopihna hong ngahsak inla, nangmah tawh nisim naisima a kimu a, nangmah tawh nisim naisima kiho a, nangma zia banga a nungta le nangma teci ka hihna uh a kilat nadingin hih lai mun bek hi lo in ah kote nuntakna sungah limhoih limpha hong suaksak in. Topa Jesu min tawh thu ngenin kong ki-ap uh hi, kong biak uh Pa Pasian. Amen. Tuni-in ah ngeina banga nekna hi lo zaw in, nang le kei mawhnei mi hong it luat manin ah Pasian ahihna suahkhia in, a niam penpen mihingte sang a niamzaw ah hong pai-in, hamsiatna, cilphihna, vuakna, satna, nang le kei tangin ah hong thuakin, a nuntakna hong khamin, ama sa kisat nimin, ama sangin, sa tangin ah khomun, ama si tangin ah lenggahzu amah phawk nadingin a zang ding hi hang. Bangci phawk ding hiam cih leh, nang le kei mawhnei hi laitakin, nang le kei tang dingin amah si-in a nuntakna hong pia in hong thokik in ah, tu-in ah Topa a Pa kiangah om hi. Tua ahih manin nang sih tang ding le kei sih tang ding le nang thuak tang ding le kei thuak tang ding a hong thuaksak i Topa Jesu phawkna in ah nang le kei leltak tangtel bang bek hong itna hang a hih zahta nuntakna hong piakhia bang dang hi lo Jesu si hi. Mawhmaisak ding bang dang hi lo Jesu si hi. I sian nading bang dang hi lo, Pasian maipha muh nading bang dang hi lo Jesu si. Tuni in ah phawk kawmin lungsim thungetna tawh i khomunte tawi in ah zangin tua khit teh lengkah tui zong a dawn khawm pah hi ni. Pa Pasian, dikna, mawhphelna, suahtakna, mawhmaina ka ngah nadingun sepna, zuihna, hanciamna, piakkhiatna hi loin Jesu sisan hangin ko bangmah thei lo mawhna thaman a thuak ding Pasian ahihna suahkhia in leitung hong pai-in a niam penpen hamsiatna, cilphihna le sihna tawh a nuntakna tawh hong tankhia Jesu hangin a mawhna thaman uh sihna thuak ding mawhmaina ka ngahna uh Jesu si hang ahih manin lungdamna kohna in ama sa tangin khomun, ama si tangin lenggah zu, lenggah tui a zang na tate tungah nangma hopihna omin nisim ka nuntakna uh ah nangma tetti muanhuaite ka suahna uh, nangmah phawk tawntunga nisim ka nuntakna uh ah nang tawh a kalsuan tawntung ka hihna uh ka kilah nadingun teci muanhuai hong suaksak ta in. Topa Jesu min tawh na khut ah ki-apin thu kong ngen uh hi, Topa Pasian. Amen. Sakaikhopna i sak ni. La tua mah sa leng mete nuk a. Thei bang dang hi lo Jesu si hi. Bangin hong damsak kei, bang dang hi lo Jesu si hi. Bang dang hi lo Jesu si hi. Manpha hi hong luang si, manpha hi hong luang si. Guk bang hong hosak si. Guk bang hong hosak si. Tui dang ka thei kei. Hi bang dang hi lo Jesu si hi. Amen. Bang dang hi lo Jesu si hi. Ka sianna ding hi ka mu. Ka sianna ding hi ka mu. Bang dang hi lo Jesu si hi. Bang dang hi lo Jesu si hi. Mawhna kiphelna thu. Kiphelna. Bang dang hi lo Jesu si hi. Bang dang hi lo Jesu si hi. Manpha hi hong luang si. Amen. Guk bang hong hosak si. Amen. Guk bang hong hosak si. Tui dang ka thei kei. Bang dang hi lo Jesu si hi. Amen. Bang dang hi lo Jesu si hi. Kei lametna, lungnopna, bang dang hi lo Jesu si hi. Kei in dikna ka ngahna, bang dang hi lo Jesu si hi. Amen. Manpha hi hong luang si, guk bang hong hosak si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si hi. Topa, ka nasepnate uh cing lo hi mah taleh, a cingin hong sepsak a, hong seh a, mawhnei mi taleh midik a hong tangsak nangma si bang dang hi lo, vuk bangah hong ngosak, hong kangsak Jesu si hangin Pasian ta taktak hi ding hi loin, hi khin zo ka hih manun lungdamna kong ko hi. Tua ka teci pan kawmun meigong, tagah, dongtuak, gilkial dangtak lamsam khat, a puk mi khat phot nadingin a kidong, a kipiakhia sum le paite sathau nilhin thupha hong piaksak ta in. Nangma minthan nadingin hong zang inla, pawlpi cidam nading hi ta hen. Hong tung ding nipi kal khat sung pawlpi mite masuanah a neu pen pan lian pen nong gualzawhna om henla, hong tung ding nipi ni ciangin cidam taka ka kimuh kik dong ka masuan maban ciat vuah mimal kim tungah gualzawhna le cidam udamna om ta hen. Hih lai mun pana a ciahkhia ding ka hi uh hi. Ka pai kong kipatna uh mun mah cidama inn lum lo lum hong tunpih kik inla, Topa, zingvai nitakvai nasepna vai khempeuh ah nangmah bangkua lutangin ah hong ding inla, pawlpi a dingin thupha hong hisak ta in. Tuni thupha san nading le gualzawhna le innkuan le mimal le pawlpi in Topa hoihna ka muh theih nading uh le mite na muh theih nadingin thungetna le antanna lo tawh bangmah kisem zo lo ahih manin, tua sangin a picing zaw, a khangto zaw, a lian zaw Topa sathau nilhte ka suah theih nadingun antanna le thungetna tawh kalsuan pawlpite ka hih theih nadingun, tuni a ka zak uh thute dungzui-in khuasa-in a nungta pawlpi a hi kim dingin, eite i mawhna thaman sihna thuak ding hi napi ang, it tawp lo hong itin a nuntakna hong pia a, Calvary singkuam tungah i mawhnate a mai nadingin a nuntakna tawh hong lei i Topa Jesu Khrist hong gupkhiatna thupha, tapa khat bek a neih, haza lo a agape itna tawh hong it i Pa Pasian hong itna le Kha Siangtho makaihna, omkhopna, kipawlkhopna, lamlahna in eite khempeuh tungah tua thupha kumkhua-in hong kip paisuak den ta hen. Amen. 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 Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen aw.